Series, Lima Obibia Aquawa, Hadia, latest and hot news, Qua Eramede, Bravo. Anuti, so we don't subscribe. Modia say over subscribe to the channel. Dobean say over click a subscribe button. Now, a belly notification. Where is a new video be uploaded when the first person else a video. I think we are now one like video, give us a thumbs up. Now, share my offer for us now when you be here now, and summer echoes. Ewo Ghana Memohano. Afriyie bura eye sema abeto ye kunso. Yeti eye sa story ya ababutuga. Niti sanse. Ade ma nyame tunu ho firi nipa ho. Na nipa bebre ho nyame ne wonam biom ye me. Then that time the Lord will teach you say enye wono nyame na wo bia. Asemi no akwa so yi. Me no de. Nipa bebre ho nyame ya san firi o machi be to dem no mu nim se nyame no mu nenam. Ebra wo beye nyame di fo se Awurade se aka me nko Awurade se ka wano tum na me wo mpempem di wachi me wo mpempem mo kro mo so ne wo me bio ani kakra mo ahade na Awurade se me bio ani mo ahade. Amova what is going on I tell you make us say o de opa before bia me challenge me say enye planting wo mo se ya they plan hey your boss saw it coming. Say they will never and ever allow a Muslim to be a leader of this country. I swear my Bible. Opa they should come out and challenge me. They have done some meeting with me. Even just recently, and for be crying at the BBM. Me chandro. Meeting I'm saying. I'm over. Me say chandro nya dey abetwa. Me chandro. Me obi onim me bia. Mo dey Sammy there o. I'm a boby or bay no say nyame nsa won so ni ade me obi a me nte wakwa o nyese bia make me say aba no me kan bibie ka beka wiem wo de bone date to figure no you saying every 51% mu yen declare we no it will shock them wo de atena hono me yes wa wie you saw this same thing when him say ejanti ase a eba panyin na di na ade ti iso comprehensive run the na was so ye na trimude be na ni ba ne ho so no sabi ewiase mu overtaking is allowed whether you like it or not nyame si obi hina there is nothing that you can do to stop it who jobless no one cares. However, this election will expose a lot of prophets. I have that feel. Awurade kan Awurade nye ye amofa ye ke obi a me NPP asisi na ka ye me osabe ma bebe a me ya sorry ene amofa me wodi pa o baby a me duru bia me ntimi bie kura nkoto aduane efo me zolo ka ama amofa bebe a me ena onim se na anu ya na kuma simple mata so dan yeso with my own money just say NPP no I say kotoko o me won chen ye wadoye no ma na wo yo madwuma ni three more den ya some dey wona ma abeje fans eno anu aka no amofa 20 odi amofa enye na bi a o trace me prophecy since 2018 kamete bi eni woni me say car Land Cruisers me yusu nyina Dr. Kwaku Annan toche me o dem udemu a ebi nim say sebi bia Bawumia na NPP but I tell you can ask your boss akura manzi the car dealer me car me ya na Dr. Kwaku Annan was manzi man car oda na see so at be utitiba obi nim say sebi o NPP so Kwaku Annan ono so otimi choka o party ni dim otimi choka pa ade so at say choka pa o party ni dim I'm over this election will expose a lot of prophets. With him, agenda be because say of a Kwabena is no more. Yeah. Nyame fa the crazy. Osabele makan sem na besi of a kwachi so. Na amofa kana besi of a kwachi de ne so presenter bi ni baby a wo boada
ono na enti with that of ochini ha no oban say ekoso enkoso on agenda unim there is a certain man me spiritual father ne Victor Kisibuate okay answer nipa say endorse no this man oya me God me bom mu ase man ono the prophecy bi am found say amanfo say oh won shen come my man out to that and amova ye be cancel mo abufu awura yemu now we decided not to talk the camp of papa no amova say e ka say audios ni ade anka amanfo be ka say Victor o ka asem no gra o say heavy nti kabai now e say Kwame Achichi asofo obi when they will sit down and do some meetings against him because ebia amova me dam so say Bawumia prophet baby ana aboa me nam so no bia wo nam so bi baby am ya asoli sebi sabele mani jonkuma ne han ma sabre obi a be hu se na ma sha to se Bawumia will succeed na nato 2017-18 sabre no se prophecy ne ba for 2020 no na sa prophecy ne kan se Bawumia will succeed ya dia na won ho so nkonti a Bawumia will succeed ya kan say so kuta kuma papa amofa ma me hu kwa me nkroma but no di urade ka kire me no nsem bi wo na o kan ayo bi ka sa wo kasa but me bompai esre urade se o ma yi nyina ntena se amofa na yemfe ye hu abanti na papa na mamu a na me do me bu ama o ma ga ebi nsita o man me ma di urade ka kire me say he will be the savior of this country ebi nsita amonu anya me be fa Dr. Bawumia busu aburu amufa ewade mayem kwane ahoden international. Are you saying sir or no and be the next president? Oh say e kamba enti sabre na me gina so dem nso kan bi ni ade enti align enkrofo approach me that time which chairman Kennedy Swami NPP former chairman enti me catch them say almost align sa kunwa no ope dia ma hu sa ade ne dane enti dia na eso ye na kunwa no ebeda ba bi eda otimi ba ha no be di be 3 days bi a won which oba nkoma ekoso de ne I don't know timu and then Bawumia people approach me then and I'm the prophecy ne be hwe mo that time dane no ye dia menti Bible see fruits boni Yohani abreso ebesi nne osura hemi enimu adedodo e fa na ni ede so okay and sound found sense with them ni famu ka say ya sem kom say amufa betu kwanti me nye passport obeye den no kwa butu you know say apart from say ye the interpret be ba be found e dey free hanu say bi obi e di boni anawe ye bi say we bi any hon nyame timi ye bibia but enye possible without a passport so and come say a hard work directions prayers still okay what I say into that time no na it is a na you start to say ye shem come say e be say nti obi anim say Bawumia mo be ko promise no won say me be kan Bawumia will win 13 regions 64% in the primaries and he will win the general election 50.9 and we 62 now we 14 regions which says I'm fan say 98 because not that time no that time I mean who vision no 2018 no and okroni na me who boss okay I saw the contest between Kennedy Kwabena Agyapong Aremeyaw Apreku Boakye Agyarko kra me twantro se me hu no vision no maybe ade anya me kan me twantro so to can bo no it changes it changes every in spiritually every seconds every minute we be sisa and then me betimi akase ne buofu amufa ekina obedane no because amufa betimi ayade bi abeye yenyame akoma so ade ana beto nyame akoma so ana ebeme nyame aprizi ana why okay about you it can be no the spirit and the zeal now the no na no say the campaign that Kennedy did no nya bi na obi o opposition no pe akudwane because me my boss na
obeto no white voter no so no ye campaign ho then am so me koto e bata baya na o pen sama o kan nipa na gada sabre na no easy enti amofa every mu ye promise no ne ade no then yesa koto fi se ni nyina mu o se wo hu de mframa ewiem asase wontimint now say you are a prophet now what shall we do say about one dynamics and everything when we are being control over what be we are so far we maintain na yiri until patch say akonya na wo ho ne ntena so keke. Yes, I tell you, election is not any simple sir. First na Bawumia yare o mo de call UK no okay say BBC bi obi say amofa boy na opportunity aben no like we go say obey obi na tumi bi ewure ni mo. The last time I didn't share me be kan say wa asesa obi presidency ni wona ni. Yes, a true say magnet we go say oni ni pa keke sisi ano no ye tumi free so na tumi wa asase so tumi free so osuru si hina esa asase je otum in the nation. Bible so ye moja to down na ye nemi nyame amu fa se wo me bodani be wo ba asase so obi su tumi to da ma amufa e na ye ya Rebecca timi sesa sabi iso destiny na nyame akade be na wo se ejina ni produce masa aboshe ne bem then comes Rebecca. Nti asasi no yetumu no 95% spiritual 5% physical whether you like obi beka say no ko obi beka say no nyimi be bibi o wiase amovo obi atena konso edim more than years o be oba mu nti but yaton kan di nti ade ne di ochi in life overtaking is allowed who nim say ye bibi pa en kabao no so ibi NPP so beto Opoku obeto Kwame Agyapong obeto Yewura Kennedy obetu enipa bebre amofa won ko beto won amofa so what's in common America there is pushing that man there is unseen hands pushing that man Obishi yes I unseen hands na just okopebio yes I don't know that they with their kono amofa ewiase na hokwa ewiase ne de no kura na hokwa enti onhwe ya sabi bisase ye de na ebi a obeka sei obi onim bia nim se ebi a meba ma hyem kombe 100 a emu be 95 asi this ebi a de mempese bia amofa ebi a ebibi ebe de besi enti election no enye matramakwe ena politics nso ye nye na kwa politics is not about yes ya wasoro and now let's show the grace. It's different thing altogether. Sir. Yes. It's a Ghana no almost say yenala ya assassini e abodin de mai moja na nanom hie moja gu. Politician bia na amofa ho be ye DC pre ne tibia ne bibia no sebi esisa. Nia ye ne asasem na woni ne wono emite se wa mompa ya mo fantimi nkai ubi mfisa akonya no niema bi bata ho adeso abeso Bonat kusi apia o ya abofra kura ba prophecies ne prophets mu akesefo ni nyina do ani a kire fa akose de wo kan emmemu da e de na ma o san kan and mempese no mekoho ese so okoho yenti e wose okoho ne se efie kura iwo mu yi se mpanimfo kasa e wo musa akwara betimi a kire wa adwen de nanso mpanimfo kasa wo kasa de suehunu ene nimdia wo de atena asase so ache ene kasa enti abofra no de a obeka no ebu bedo nanso ya ne munta no piti se mpanimfo de ene FM adwuma Kwame sefa kan si ma chen so du mo ni so abia ye ko fe eyina mutimi ko mo ni chen tidie ntina ma se ni peti amofa mo o mo sa question di amofa
Maybe men kaza ma binti na obi ha o. Obi anu se mentuo kwa. Mentuo kwa na ye den. Se obi o won ma se nyame ko obi no obi jona ni se won to. Ye ko ma ka sa ma bin a wa bi obi da bi me nya bin but se bi Kristo tu mu no. Okay. Also susene adina. Nti avansa obi nka se Yesu no to kwa. Se na bibi me na chi anto nko ntimi hye to ase me would say no sorry. To say something ma ade no kra no emre mu ma no enwize wunze enye nipa nyina na kase makwa abrochi omutimi ko. Ebi de be ya nansesem. Obi de o hon ma be we sandboard o kan sa akeke. What I say, but then the member of fact to me, because me may do more Ken City and Panabum, Bibi Tetri on Tokwa. And the end, the man of fact to me, because a woman don't know who knew that now Bumbo Bizuka or Sabama or Sabama, who knew that no Sabama, who a fake run or Sabama more. Say, oh, I saw Bobby Muka, so a Bamian to me, my fragment. It came to pass. Oma se wo dom ni ade o abova wo bomo na be se ozabe me bank na manya be 2 months be se na no be hu dom egu kwasima bi to compressor ti enye kasa what I say me obi a trace me bi anim se bi o enipa dodo se na bi ohene bubogu ana bibi be si e be ka se enko yum se nso beto a na nso nto a ti so bi betimi aka se wa ben be da oza akonfo ko ni fie na omukutatu ohwehwe no but no omu hu so oto no mu edidi be no omu hu be ne asofo we be se wa be be wuti onam na bodyguard nka no ho asem be na yiri wo hoyi sa ututu wo no so ento ya na ututu wo so eto dabi be na asofo bebre wo ho no ma so dem se bi amfa security anto wo no ma se bi o ade enche na no organ ne question bompo ya fa be first no so nya me fie we wo sof no kra wo fuma yamla no na sebi watchinda ho titumi krobi wa krobi to nyame ba ku ya ye kan ubedu Ghana ha wo kai ko nanim kro say one God and Father of all who is overall in all and living through all sinya kopon oye ba ko onu ohwe bibia so no o live through nipa nyina onya leve no oduro Nigeria mu a oka bibi foforo o leve koduro ai remo oka bibi foforo adan minim se na gede na ye nokure anaso Owusu Bempah de no na ye nokure me de minim komshem but na chese se na asem na wo Bible mu no se nyame ba ako gidie ba ako kwaje ba ako enye nokure ana enye nokure na ne no crepa ne say Reverend Owusu Bempah me bra pa no me bra pani me penasem banyame na etuaneka ai nyame etuaneka wode e wo problem bibia ekoso bia nyame na etuaneka sen we are say no creba akope me problem we are since me fo atwede ma no wa ti ya na akohye atwede no tokuro no na mentume nkosoro Reverend Owusu Bempah me catch sense nkrofo we omo nye o catch ai we catch sense nkrofo we omo nye no de be trans no lecture me abanye betumi ebu o man we ene NPP aban sa wo hwia so hwia omo che kakra bi pe no say hey save your omo che ni tu fi sa poso po nya sam no kan so for Owusu Bempah ti no me de minim ba me bra say nya no pe na wa hye me bra me catch and say endi nkrofo we echi o catch me sha nkom me sha nkom se nkrofo we omo yen papa kaze bra nkrofo we so that be Kwame Jai omo ye so hwe sani ye his excellency Nana Adodankwa Akufo Addo ene NPP aban la no ka tabak no enam pesa text na say onyankopon enu onyam adadi so me na me share nkom we try say na we prophet nyame from na wujira ho we dey say ave na nkom share no ayede eba ka kire no nti nkom share no share no problem me
say Mahama be president no enu de megidi san commission nko de megidi on share say o share different one be megidi buena o share come say Mahama be president a megidi okay aha nti we de waya de on share say ya o ko share ba ko no share say no be ye president dan say enu na megidi. But on a more serious note no nyamesom de bia me kan wa ha a vital in the development of Oman bia. Eye nyamesom enye Kristosum me ye nyamesom ni enye Kristo me ye Kristosum ni okay me ye nyamesom ni nyamesom ni chese o de me call room aso de ma me call ye ko kan nyame asem njo o de me call methodist a me call me hu aso bi ese ne mu amaba so nyina ye pon a obia nko wie obia de wo de me call mosque eye nyame asem ne ye ko kan wo ho me call Quran recitation. Okay. Yeah, every year bia banama nom on be fa me ko nima ye ko Quran recitation ye kan Quran ni nyina me ko bi asema mo kan ho nyina ayade e be boa wan kasa wa brabo saa so na wo de me ko ye traditional religion so uchi bibie ya Kwame Nkrumah fra no enkan nyame na Ghana for be ka se Kwame Nkrumah som kan nyame no se monko na monko som enkan nyame na ye nim no sanse sa enkan nyame no time na broni ba ha no be ka kire se owo papa bi wo soro ye fra no God no en na enkan nyame ye fra no Nyankopon na broni ka kire se onim papa sa papa no owo mba bi ye fra no angel en no mo bom pai tu nyame suma so no so ye wo sa papa ne mani e wo ha ye from abosom the broni ba no the Michael ni Gabriel but oba ye ne ye wo no gopo ni antoa wa ha o dey ase to oba ye ka so mo friend angel ye friend bosom mo she incense ye gunsa omo so mo Shadrach Meshach Abednego ye se ye wo burman komo so ni oda pagan omo so mo Samson ye wa se ebu amanfi ade na broni ba ne wo bi wo ha deda enti so de kasa yenko gunsa ne mo mpa ya me ye nyamesumni ye be ko hoso me gidi enti nyamesom e ade bi a ehu hia yenye de no kra no ye traditional religion egunsa no na kronfo ni ho ukowi obi ade se ubewu enti ye de kra na no so ye den eboa but niamu ye se mo ye ne saa na mo manyamesom aye very you can't say you can't say what we like nyame say ade no omo brenas yeah no cause enya kono se nyamesom so anya kono man krofo ankwa aso de man kutie ni asofo obeka ede enyoma bebre esi because se mani ola ebetumi anya asem na ya fania bible kan se wonu anya asem akono ho na munsiesia kana ye bo wo court no ye eso betwa se menko wi obi ade a police en mawi ase enti nyamesom se ewura obi no obi atie nyame asem a ebeboa enti ya so behu se asofo ni binum ya ade a emanyamesom wosa aban kura discussion nyamesom but enne nyamesom na aban aban discussion one better Rolls Royce mamadem ebinum but I was say yede nyame asam no yede tete enipa eboa very very good it is apostle kan no ojitum mejitum ni apostle kan no mejitum I was say yede ye adwuma apostle onu me feel no kosi cathedral na ma me gwa na kakra but bibia we be sisese ama ma san feel ni biem I was say sa prophecy we Kennedy wo ha we Kennedy wo ha Nyankopon ema ade ne ya akono ni asofo ni binom ayo mu nyina mimiti we mintumi nka se we die na oka na enokre we die na mintumi nka because minim ni ya enokre ni ya enokre mintumi nka se Niger die na ya enokre Owusu Bempah die no na enokre but omo anka se nyina ye de om nyina bomu a enti ya eti ekire na ye tie nyame baako gidie baako no ye se yamfa ne enwan yamfa ne enwan very confusing. Yep. As I say, Nyankopon na be a business venture. Wow. As a Yesu wo na nkofo jeje nsanwa. Oh. Yeah, na say Yesu ewu na nkofo de jeje nsanwa. You don't know what to do.
but omo ye nyame adwuma na omo ye niye no so ye be bo omo ye be hye omo kran ene sabe Jimmy for said any we as how oh Jimmy for said any especially about to one and can people for we are saying off say Jimmy for we as pass no asense enka uko yes no one ko kan wo mu twa kwan 1 month to less ye say ye chiche sika ye say NPP for we are saying no krobi omo nipa 50 am say krono nipa 54 and a 2 man NDC and now am say 3 and a 2 man NPP 54 no 2 man NDC ba ku we NDC nya 53 NPP nya 3 enya wona obechire obi ni obi se obi ani bi obi ahwe obi ani made ohwehwe wo wi ase ente so obi say prophecy no enu na bema enkrofo me sure say ebe impact election nipa ne take decision we take it other nipa no say no obi ahwehwe ade bi wo wi ase enu na omo behwe ho na omo to aba this election ya yakwe ade ba kopa na mpese esi na emfa signal bi enko maami bi wo askwa ho no ye constituency ban askwa ya hifa NDC ni maami bi wo Kumasi ya askwa ho baby okay ho no ana ho ya askwa de askwa ya NPP onye na me pa say NDC ni PCB wo ho okay Ashtown so ya MPP Ashtown shedan ase Ashtown bo ayo mentia lady bi NDC lady bi action na o ya me pese o win ni won na obi ehu se no obi ade na dwen na eden eto aba na yen de NPP na eto yen de NDC na eto it's in both parties that's ya dwen o man asa ya o man no ho adwen kan ho it's in both parties the boys na omo ho no omo to aba mama me no na obi ehu se ye de impuntu ni adwen bi na ye de to aba enye se na me sofo ko kan se na me da bi nti di omo Kenya nya impact bia baby wo ho e benya impact good but enu ne e ka kire omo se wankasa trans na fa wadwen fesusu nyoma bi hu nyame ti obi em nyame oti obi em yet there is a spirit in every man me come man I'm referring to human beings there is a spirit in everybody enti enye se sofo ka se we be wini a na je se no sofo no obeka wasu ye adwuma ka ho fa enwuma ka ho na nyankopon owo ho ono so nto ni nsupa enye dey engu ade na wo ye no so me eduro ba ko pe no metumi age wo wi ase eduro ba ko pe ene ne ye de bobo se Messi eno so mintumi nkoje se eduro na me san ko training me be gina park so na ma shego because me di eduro me san so na ma chin ko training but we just say eduro nko ba san ko training so on this note ni ekoye enti nya papa pani no kan no o de aya futu ama asofo ni nyina nyame baako gidi baako friends yemfa enu ye adwan yakopon ye baako yakopon ntumi nkan asem tu yo wait for winning and some about vector yepuno so because GCB so and abohwe no so we just subscribe ya bomodi say over subscribe to the channel say hadie latest and hot news nkwa and amede bremo we are not feel like video no na fi share ma of frosuna we dey be here na we some ekoso wo Ghana be maro also betimi a share what you fire and some we na ho wo comment box ni mobati make up in my next video. Thanks for watching. Like and share the video. You can also drop your comment. Please don't forget to subscribe. Click on the bell to turn on the notification.